Ami bingungnya, tadi dia ngomongnya pan sedikit banget, singkat ya. Singkat, heeh. Tapi kok artinya panjang bener ya, kayak pembukaan UUD. Wah, bahasa Jamaika emang gitu, Mami, Oma, gitu. Itu ya. Ngomongnya dikit, tapi artinya banyak. Pastinya nenek juga ngerti, Be. Kenapa sakitnya waktu emak lagi mimin ulang tahun? Po, po, po. Asalnya ketinggalan, Po. Putar bunga, Po. Abang, Pok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya apa? Ini di sini orangnya. Iya. Aduh, ayah lagi nyari-nyari. Udah mau maghrib nih kan. Anak ayah, Bang, Po, si Diza. Kagak balik-balik udah jam segini. Aduh, ayah udah tarik-tarik ke sarung sampai atas. Kagak ketemu juga, lari-lari kemana-mana. Jangan-jangan pergi sama anaknya abang tuh si Sobri. Ayo dong, yuk Bang ya. Tuh anaknya, tuh anaknya, tuh anaknya. Tanya ya, tanya. Bri, Bri, anak ayah pergi sama lu kan? Iya kan? Iya deh, iya. Kagak, Po. Kagak, kagak. Kagak. Kagak, kagak. Ya, mana dong? Tolong dong cariin anak ayah. Udah tanya 108 belum, Po? Yuhu. Hei, bawa kue nih, Mami. Kuenya. Tuh, kuenya enak. Makasih, Mi. Oh iya, si Un mana? Lagi jemput gue les. Oh, sampai jam segini belum pulang. Ngelep dulu kali ke Gunung Galung. Jadi dari tadi lu sendirian? Kagak. Kebetulan nih, Oma. Ada kakeknya teman ayah yang dulu di TK. Tapi tinggal di Jamaika sekarang. Lagi main ke sini. Namanya Denzo Marley. Ponakannya Bob Marley. Bob Marley siapanya SpongeBob? Saudara sepupu kali? Mana teman lo mana? Panggil, panggil, panggil. Dezong. Pus. Dia kagak bisa bahasa Indonesia, Oma, Mami. Gitu nah, ya. Kalau dia ngomong, terjemahin ya. Emang lu bisa bahasa Jamaika? Kan di TK diajarin. Suruh dia duduk, duduk. Kan main kuping. Terus tanyain ya, tanyain. Dia udah makan atau belum ya? Wang Ki Bunceng. Wang Gunceng. Coke cofe co. Nah, katanya dia udah makan gitu. Oh, coba lo tanyain dia mau berapa lama tinggal di rumah kita. Weng weng gugup. Buset. Coba lo ngomong apa? Kayak ngomong sama anjing lo. Coba lo ngomong. Zong. Wak wak wang. Aca aca. Campur sama ini ya sekarang. Apa? Ada aja. Bahasa Jamaika emang campur. Campur ya? Artinya apa tadi? Artinya? Dia bilang begini. Dia kagak tahu mau tinggal di sini berapa lama. Tapi kalau oma sama mami baik sama dia, tak babenya yang pengusaha kopi bakal ngasih duit ke kita. Banyak, banyak. Bentar. Mami bingung ya. Tadi dia ngomongnya pan sedikit banget, singkat ya. Singkat, heeh. Tapi kok artinya panjang bener ya, kayak pembukaan UUD. Wah, bahasa Jamaika emang gitu, Mami, Oma, gitu. Itu ya. Ngomongnya dikit, tapi artinya banyak. Selamat datang, Po Teri. Mau pesan apa? Abang, Po, yang solo kompak, tolongin ayah dong. Lihat nggak anak ayah, si Diza? Hah? Lihat. Hah? Lihat. Iya, iya. Di mana? Di mana anak ayah? Gak tahu. Gimana sih? Tadi kompak katanya lihat, sekarang kagak tahu. Iya, Po. Kemarin ayah lihat. Kalau sekarang mah kagak tahu kemana. Oh, kemarin lagi. Maunya. Aduh, Diza, mana sih lu? Lu kalau kagak mau disunat jangan kagak balik-balik gini dong. Lagian kan disunat kagak sakit, nak. Ini cuman ujungnya doang dipotong dikit aja. Terus kalau lu mau lucu, gini aja dikasih sulaman, dikasih rendang. Ayo Ayo dong Min, makan. Nih, udahnya bikinin stik jengkol. Kagak mau. Mimin kagak mau makan. Sebelum Babe nepatin janjinya mau ngerayain ultah aye. Memang dirayain, Min. Tapi Tapi makan aja untuk doang, Pan. Kagak mau, kagak doyan. Terima kasih. Kasihan sama nasi Mpok. Tahun lalu dirayain di TK pakai tiup lilin di atas kue Black Forest. Oh, indahnya. Masa itu. Sekarang boro-boro nih kue Black Forest yang ada Black Magic. Assalamualaikum. Kok kagak ada yang jawab? Oh, iya. Waalaikumsalam. Duh, Ramon-Ramonnya kayak tegang nih. Kenapa ya? Deh. Bang, ulang tahun Pok Mimin gagal. Hah? Gagal? Oh my God. Kagak bisa begitu, Pok. Mpok ngambek aja, mogok makan, ampe kurus kering. Bon, ambilin gesper sama sapu lidi. Duh, Beh, buat apa gesper sama sapu lidinya? Babe mau ngencengin ikat pinggang, sekalian Babe mau nyapu sekeliling kampung sampai Babe keling. Pegel lagi Babe punya anak kelakuan kayak lo, Bri. Pakai ngompor-ngomporin empok lo segala lagi. Kenapa-apa, Be? Soalnya Aye udah undang temen-temen Aye. Kalau kagak jadi, mau taruh di mana muka Aye? Taruh di sini aja, Bang. Biar nyampur sama jengkol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Empok, terojing, terojing, terojing. Pok, udah ketemu belum anaknya? Ya, ini lagi si abang. Kalau anak Ayu udah ketemu, ngapain juga Ayu kesini? Yang ada nih bang ya, kalau saya udah ketemu Ayu bikin selamatan. 7 hari 7 malam, abang, empok semua ya undang deh. Ayo bikin layar tancap ya. Empok senengnya film apa ya setelin deh di situ. Terus ayo bakal bikin segala macam acara di situ. Ayo undang segala macam wayang, wayang golek, wayang orang. Ayo datengin barongsai, terus reog Ponorogo, semua deh. Tapi Ayo tuh udah putus asa, Bang. Ayo tuh udah segala macam cara semua ayo tanyain ya. Dari ayo tuh cari dari lubang semut yang kecil itu ayo udah samperin sampai lubang si goa, dari goa hantu tuh si buta tuh, lubang goanya si buta ayo udah samperin, kagak ada juga. Tuh segala macam puun ya, puun banyak tuh puun. Puun yang ada penunggunya juga ayo tanyain, puun, puun anak ayo di mana? Tapi semuanya diam, 1000 bahasa. Gimana ya? Apa gini aja deh. Gini, gini. Aye mau bikin sayembare. Sayembare. Barang siapa? Barang siapa, Pok? Barang siapa yang bisa nemuin anak Aye bakal Aye kasih hadiah. Oh, hadiahnya apa, Pok? Oh, hadiahnya pokoknya luar biasa. Nggak bakal dilupain seumur hidup deh. Hah, apaan tuh, Pok? Iya, abang temuin dulu anak Aye. Baru Aye kasih tahu. Baru kasih tahu hadiahnya apaan, ya. Deza, lo pulang aja. Kasian tuh nyak lo nyariin lo kayak orang PA. Iya, tadi Aye lihat nyak lo sampai manjatin pun-pun kelapa buat nyariin lo dari atas. Kagak, Aye nggak mau pulang. Ntar lo dikutuk sama nyak lo jadi batuk kayak maling kundang. Mau lo? Biarin, ntar pan Aye bisa ngetop kayak maling kundang. Aye denger, nyak lu bikin sayembara pan, lu pulang aja. Nah, kalau dapet hadiah, kita bagi dua. Kagak bisa, kagak bisa. Entu pan ide Aye. Itu namanya pan nyolong ide. Iya. Jadi nggak bisa bikin sayembara berhadiah. Iya. Nah, bisa entar kalau hadiahnya udah ada, kita bagi sama rata. Oke? Iya. Aye kebagian ya. Kebagian ucapan terima kasih aja ya. Oh, aduh. Anak Aye udah balik. Iya, ya Allah, kemana aja lu? Dicari namanya. Tunggu, tunggu, Aye mau cek dulu. Rambut iya keriting, kupingnya mana nih? Kuping-kuping ada, tangan ada, aduh, lengkap, lengkap anak Aye balik. Iya. Kita berdua yang nemuin. Berarti kita berdua bakal dapat hadiah dong. Oh iya, Aye janji kan mau ngasih hadiah. Oh iya pasti. Kasih hadiah ya. Hadiah gini-gini. Lu berdua udah pada sunat belum? Belum kan? Belum sunat kan? Belum sunat nih ya. Hadiahnya nih yang berdua ini bakal disunat bareng-bareng sama Diza. Sunat masal, setuju? Setuju. Satu, dua. Bagus tuh sekalian aye numpang buat ngerayain ulang tahun anak aye. Ah.